Гәыгәышь Баҭал Антипа-иԥа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, аԥсуа бызшәа акафедра анапхгаҩы. Диит 1964 шықәса рзы Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭан. Аҵара иҵон Бзыԥҭатәи абжьаратә школ аҿы. 1980, 1985 шықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет, 1987 шықәсазы дҭалеит аспирантура Москва, СССР аҵарадыррақәа ракадемиаҿ. Араҟа 1991 шықәса рзы ихьчеит акандидаттә диссертациа «Аԥсны агидронимика» атемала. Баҭал Хагәышь 1991 шықәса раахыс аус иуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедраҿы, аамҭак азы афилологиатә факультет аҿы деканс аус иуан, нас аԥсуа кафедра аиҳабыс. Ҩынтә, 1996, 2001 шықәсқәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далырххьеит. Уаҟа дахагылан анаукеи аҵареи акультуреи рхеилак. Дҭаацәароуп, хәҩык ахәыҷқәа драбуп. Иахьа агидронимқәа шәрылацәажәоит ҳлекциаҿ, усоуми? Иашоуп. Агидронимика аҭоурых, аҭҵаара иабанӡацхраауеи? Агидронимика, ажәакала иуҳәозар, аҵарауаа ирацәаны иазгәарҭахьеит, агидронимикаҿы иаанхоит ашьаҭақәа, аԥсуа шьаҭақәа, иара аҩнуҵҟа, агидронимика злашьақәгылоу ашьаҭала еилукаар ҟалоит инхоз жәытәла. Аԥсуааи адыгааи иахьа иртәым адгьылқәа иахьықәнымхо, аха рышьҭа атопонимикаҿы, агидронимикаҿы иахьынхаз иарбан дгьылқәоу? Аиаша азыҳәан, ишысҳәахьоу еиԥш, агидронимика иахьа иаҳԥылоит, иаҳҳәап, Адра, Шәача араионқәа рҟны даараӡа ирацәаны иуԥылоит Ԥсҭаҳа ашьаҭақәа, аԥсуа гидронимикатә шьаҭақәа. Уа иуԥылоит иахьа, ижәдыруазар ҟалап, Олимпиада нымҩаԥысуаз аамҭазы ҳәа, Фышҭа акәӡам, Фышҭа ҳәа иҟан аҭыԥхьаӡа, иҟан Красная Поляна ҳәа изышьҭоу, Қбаара ҳәа ахьӡ ыҟан аԥсуа. Фышҭа иахьа шәалацәажәома? Фышҭа, мап, иахьа шәалацәажәаӡом алекциаҿы, аха аԥсуа топонимика иатәуп ҳәа иԥхьаӡома? Ааи, Фышҭагьы аԥсуа топонимика, Қбаара ҳәа иҟазгьы аԥсуа топонимика. Фышҭа иаанагои? Фышҭа иаанаго, ахьӡ ыҟан иҭыԥ, Фышҭа ҭыԥоуп иаҵанакуа. Фыш иҭыԥ ҳәа, ахьӡ ыҟан. Иҟан, Қбаара ҳәа иҟан, Ибара ҭыԥаны иҟан, иара Красная Поляна ҳәа иахьа изышьҭоу Қбаара ҳәа, иахьа уажәраанӡагьы абыргцәа Қбаара ҳәа ауп ишырдыруа. Красная Поляна ҳәа аурысқәа иахьӡырҵеит, аха ус инханы иҟоуп. Иҟоуп, аӡиасқәа, Анаҟәаԥсҭа, Кәыдеиԥсҭа, Маҵеиԥсҭа, Маҵесҭа ҳәа иахьа иҟоу Маҵесҭа акәӡам, Маҵеиԥсҭа ҳәа иҟан. Урҭ зегьы ашьаҭақәа ирҳәо акы заҵәык ауп, аԥсуа адыгатә елемент ԥсы, аҩнуҵҟа игәылоуп абри ашьаҭа. Уи ала еилукаарц ҟалоит, иарбан шьаҭоу изтәу ажәлар инхо. Анаҩсгьы иҟоуп, иара ақырҭқәагьы иазгәарҭахьеит, Қәҭешьынӡа аԥсуа хьыӡқәа акымкәа, ҩбамкәа, аԥсуа хьыӡқәа аанханы иҟоуп, аӡиақәа инаркны, акәара инаркны, иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп. Урҭ рхала иазгәарҭеит аԥсуаа абранӡа инхозар ҟаларын жәытәла ҳәа. Уигьы убаҟагьы иаанарԥшуеит, ажәлар инықәынхоз, ихықәынхоз, избанзар аӡиас аҟара изҳәо ашьаҭа аҭоурых ыҟаӡам. Аԥсуа адыгатә пласт, мамзаргьы аелементқәа, Аԥсны агидронимикаҿы абас ахьӡуп атема, иахьа шәызлацәажәараны шәыҟоу. Сазҵаауеит, даҽа пластқәак нханы иҟоума? Даҽа бызшәақәак рыла ицәажәо. Иҟоуп апластқәа инханы иҟоу, аха уи урысшәала иуҳәозар дуплетны иҟақәаз, ԥсышәала ахьӡқәа ыҟан, аха дара ирԥсахаз ԥсышәалагьы, урысшәалагьы, ԥсышәаны, қырҭшәаны абас ихаанхо, аҭыԥқәа ыҟан, аха иахьа агәра згоит, имҩаԥысуа ахҭысқәа, абри атопонимика ҿыц аиҭашьақәыргылара, ҿыц ашьақәыргылақәам, ҿыц аиҭашьақәыргылара изҿу аус аҵыхәанӡа инарыгӡап ҳәа жәытәла ахьӡқәа нханы иҟоуп, убри жәытәла ахьӡқәа зегьы нҳажьыр иахьа, сгәы иаанагоит Аԥсны зегьы ԥсышәала ишцәажәо агәра жәгоит зегьы. Иҭоурыхтәу аԥсуа топонимика азыхынҳәра. Иашоуп, иҭоурыхтә. Иҭабуп даараӡа. Бзиала шәаабеит, аефир аҿы иҟоуп акафедра, алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Атопонимика иахәҭаку агидронимика лымкаала аԥсуа адыгатә пласт Аԥсны агидронимикаҿы иазкуп иахьатәи ҳлекциа. аԥсуа бызшәа акафедра анапхгаҩы, афилологиатә наукақәа ркандидат, абызшәаҭҵааҩы, адоцент Баҭал Хагәышь. Атопонимика азеиԥш еилкаара ҳдыруеит ҳәа сауп зегьы, ус ами? Атопонимика абырзен бызшәантә иаагоуп, топос аҭыԥ, анима ахьӡ. Ҭыԥ хьӡыс иааҟоу зегьы иҭнаҵаауеит абри атопонимика. Атопонимика жәытәнатә аахижьҭеи аинтерес аҵоуп зегьы рзын. Избан? Избанзар атопонимика уи иполитикоуп, атопонимика уи географиатә хырхарҭоуп, атопонимика бызшәадырратә хырхарҭоуп, археологиатә уҳәа зегьы абарҭ аҵарадырратә ҟәшақәа зегьы иҭырҵааратәы иҟоуп. Избанзар аҭыԥ хьӡы агеографцәа ирдыруазароуп, ус ами? Агеографцәа шырдыруа еиԥш, убас аҭоурых аҿгьы иудыруазароуп. Ажәакала, абарҭ аҵарадыррақәа зегьы иааидкыланы иҭырҵаауеит абри атопонимика аҟәша. Ҳарҭ ҳалацәажәара ҳҭахуп иахьа атопонимика иаҟәшоу агидронимика. Изахьӡи агидронимика? Агидронимика аӡиасқәа рыхьӡқәа, аӡы иадҳәалоу зегьы рыхьӡқәа. Избан абри ҳаззааҭгылоу агидронимқәа рыҟны иаҳа аанҿасырҭа зыҟаҳҵаз иахьа? Избанзар, аԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, еицырдыруа аҵарауаа иазгәарҭоит. Топорови Трубачови ҳәа иҟоуп, атопонимика ҭызҵаауа Урыстәыла. Ус ирҩуеит. В тех случаях, когда интересы исследователей сосредоточены на древнейших периодах, целесообразнее выделить ту часть топонимии, которая представляет название вод, поскольку эти названия, как известно, обладают наибольшей устойчивостью. Еилышәымкааи иаҳәо, убасҟатәи ахырхарҭа агидронимика изаҳҭо убри ауп, убри агидронимика ашьаҭақәа иузыԥсахӡом. Аԥсахра даараӡа иуадаҩуп. Иуԥсахша ыҟоуп, иаҳҳәап, амикрогидронимқәа, уи иссоу аӡиасқәа рыхьӡқәа, амакрогидронимқәа, аӡиас дуқәа рыхьӡқәа рыԥсахра даараӡа иуадаҩуп. Убри азыҳәан, убри ахырхарҭа ҟаҵаны ҳзаангалаз убри ауп, уи ҭоурых аганахьалагьы ҵак ду амоуп, агеографиа аганахьала ҵак ду амоуп, иара абызшәадырра аганахьалагьы ҵак ду амоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ус аҩыра ҳамаӡамызт, ус ами? Аҩыра ҳауеижьҭеи ааигәоуп, ижәдыруазар ҟалап, усура ибзоурала, нас Гәлиа Ҷара, Мачавариани иҭрыжьыз ашәҟәы ҳдыруеит, уи зегьы ҭоурыхла иаҳдыруеит. Аха ҳҭоурых ашьақәыргылара азыҳәан ахархәара зауоу аԥхьа иргыланы атопонимикоуп. Абраҟа исҳәарц исҭаху убри ауп, атопонимика аҭҵаара ирацәаны аматериалқәа нырҵахьеит, уигьы салацәажәоит араҟа, аха раԥхьаӡа аҭҵаара иалагаз Шакербаи иоуп. Ишәырдыруа еиԥш, Шакербаи изигахьан 1500 иреиҳаны аҭыԥ хьыӡқәа изганы, аха иҭижьыз, ижәдыруазар ҟалап, «Абхазские топонимы Большого Сочи» иахьӡуп. Абас иҭижьит еизганы атопонимикатә материалқәа. Ҳахьынӡанеиз жәбоит аҳәаақәа, ус ами? Шәачагьы ҳахысуа аҿынӡа. Уигьы иаҳәо акраҵанакуеит, ари ус баша иаагаӡам, ари иҭижьызгьы ашәҟәы, избанзар аԥсуа хьыӡқәа, аԥсуа адыгатә елементқәа зегьы аԥсы инахыганы иуԥылозар ҟалап ҳәа агәаанагара ҳауа ҳалагеит. Нас аҭҵаарагьы ҳалагеит. Изхысҳәаау, инаҩс еиҳарак лымкаала идырҵеит аҭҵаара Қәарчиа 1500 еизигаз Шакербаи, ижәдыруазар ҟалап, аибашьраан архив аҟны иалаблит. Архив аҟны иалаблит, ижәдыруеит аблра ҟазҵазгьы, убри изыҳәаны ҿыц инапы аиркит, инапы идырҵеит Валера Еремеи-иԥа Қәарчиа. Аиаша уҳәозар, ауадаҩрақәа даараӡа ирацәаны иахганы иҭижьуеит ашәҟәы, ижәдыруазар ҟалап, абри ижәбахьоу «Аԥсны атопонимика». Уи хәы змаӡам шәҟәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар иахьазыҳәан атопонимика аматериал 90% аҿынӡа еизгоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убас Нхыҵ Кавказгьы ҳара ҳаиԥш убас иаҿуп убри аизгара. Аус адырулоит Коков, ишәҟәы «Кабардинские географические названия», «Адыгская топонимия», Меретуков дыҟоуп, «Адыгский топонимический словарь», Ионова, «Абазинская топонимия», Цагаева, «Топонимия Северной Осетии», Цховребова, «Топонимия Южной Осетии», Хабичев, «Гидронимия Карачая и Балкарии». Ажәакала, рызегьы изалырхи абри аҭыԥхьыӡқәа, атопонимика, агидронимиа, избанзар уи иҭоурыхуп. Иҭоурыхуп, абызшәадырроуп. Абарҭ зегьы аидҳәалара иамоу азыҳәаны иҭырҵаауеит. Убас исҳәар сҭахуп, ари ҳусумҭаҿы ҳаззааҭгыло агидронимиа азыҳәаны абас иҩуеит аҵарауаҩ Лебель. Лебель называет гидроним все наименования, данные не только источникам, рекам, потокам, каналам, но и болотам. И, по его словам, всё, что выражает воду и связанное с одной семантикой, не должно ускользнуть от внимания гидронимиста. Ари баша иҳәаӡам, шәахәаԥши, иарбан ҭыԥ аӡбара инаркны аӡиас аҟынӡа аӡы ахьыҟоу зегьы убри гидронимқәа рахь иаҵанакуеит. Убри зегьы аҭҵаара аҭахуп, авсра аҭахӡам, избанзар иунаҳәо, иунаҭо даараӡа ирацәоуп ахьӡқәа. Смолицкий еицырдыруа атопонимист, усҟан асовет ҳәынҭқарра аныҟаз еицырдыруа атопонимиступ, ус лҳәон: «Значение данных гидронимий в изучении древнейших судеб того или иного народа, его языка, истории, формирования и развития его цивилизации огромно, поскольку велика роль водных источников в жизни народа, особенно на первоначальной стадии его развития. По рекам селилось население, обозначались различные племена и народы. Первоначально вода называлась водой, река рекой и так далее. По языковой принадлежности названия выясняют былые размещения, границы и пути их миграции». Еилышәкаама ишцо? Иарбан ҭоурых иамоу? Абраҟагьы абри еилкааны, ҳара убранӡа аҭагылазаашьа ҳақәдыршәеит. 37-тәи, 54-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны ииасыз ҳашәышықәса азыҳәаны ҳҭыԥхьыӡқәа аԥсахра иалагеит. Аԥсуа ҭыԥхьыӡқәа зегьы даҽа милаҭ ҭыԥхьыӡқәаны иҟарҵо иалагеит. Избан? Избанзар политикоуп уигьы. Избанзар ҭоурыхуп уи. Избанзар уи аанарԥшуеит ауаҩы инхоз, инҵоз, иуаҩшьа, иҟазшьа, ижәлаз, ихьӡ зегьы убраҟа иаанарԥшуеит. Убри зегьы ҳамхны даҽа милаҭ бызшәак ала аԥсахра иаҿын. Аха аԥсахрақәа аԥсҭазаараҿы ианыҟала, амзызқәа зегьы аганахь ианышьҭаҳҵа, аиҭашьақәыргылара ҳалагеит. Аха иузышьақәыргылаӡомызт усҟантәи аамҭазы. Ижәдыруеит ибзианы, иаҳԥырхагаз даараӡа ижәдыруазар ҟалап, ашәабацәа ирҳәангьы шәаҳахьазар ҟалап, ируӡомызт аԥсахра, избанзар аполитика иадҳәалан. Иара абри агидронимика Москва ахьчараангьы аԥықәсҵарақәа рацәаны иазцыҟарҵеит. Уигьы усҟантәи аҭагылазаашьа ус иҟан. Аха иахьа ауаҩ игәы иаахәаратәы ахсаала ҿыц ҟарҵеит, угәы иаахәаратәы аԥсахрақәа рацәаны иҟоуп. Иашоуп, агхақәа иур ҟалоит иахьа. Иашоуп, ахсаалаҿы ииашамкәа акык-ҩбак аншәалар ҟалоит, аха уи уриашар ҟалоит. Иуриашар ҟалоит. Амҩа ҳазҿу иахьа аԥсахра иҟарҵо, иахьа аҭыԥхьыӡқәа аиҭашьақәыргылара иҟарҵо, аҭоурых азыҳәан, абызшәадырра азыҳәан акрызҵазкуоуп. Уи ҳара ҳбызшәа, ҳара иҳамаз аҭыԥхьыӡқәа роуп ушьҭахьтәи ҳархынҳәуа, аҳәааԥсоу инаркны иангәырынӡа. Иарбан бызшәазаалакгьы иамоуп иара ихатәы аҷыдарақәа. Иара злашьақәгылоу, агидронимқәа злашьақәгылоу. Абарҭ зегьы рцәыргара, абарҭ зегьы рцәыргара, убри иоуп ихадароу, ҳара ҳзыҳәан зҵаарас иҟоу. Аԥсны агидронимика аарԥшуп еиуеиԥшым аструктуратә модельқәа рыла. Ихадоу ҷыдараны Аԥсны агидронимика аҟны иҟоуп ажәеицҵарақәа, нас имариоу еилоу агидронимқәа. Аԥсны агидронимика аҭоурых-лингвистикатә аҭҵаара ашьҭахь иушар ҟалоит х-периодкны агидронимика ашьаҭақәа рышьақәыргылара. Х-периодкны, уи ҳгәаанагарала. Актәи апериод, аҩбатәи ахԥатәи ашәышықәса ҳера ҟалаанӡеи ахԥатәи ашәышықәса ҳеранӡа актәи периодны ицоит. Усҟан аԥсуа-адыга жәларқәа зегьы иаӡәыкны ианыҟаз. Иаӡәыкны ианыҟаз, ирымҳәои, аҵла амахәҭаҳәа, аҵла ҳазегь ҳаӡәыкны ҳаныҟаз. Убри аамҭа азыҳәаны. Анаҩс аҩбатәи ахь иаҵанакуеит 3-тәи шәышықәса инаркны 16-тәи шәышықәсанӡа. Аетапқәа ҟалеит, избанзар, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аԥсуа-адыга жәларқәа еизааигәаз еидымҵыр ада ԥсыхәа рмоуа иҟалеит, избанзар, амзызқәа жәдыруа ҭоурыхла, аибашьратә мзызқәа, мҳаџьырроума, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ианрықәшәа, ирымԥсахра амуа, рҽеиҩырымшар ада ԥсыхәа ҟамлаӡеит. Ахԥатәи апериод 16-тәи шәышықәса инаркны иахьанӡа. Убас аԥсуа ашәоу пласт хазы ицәырҵит. Аԥсуа ашәоу пласт, ишаадыруа еиԥш, аҩбатәи апериод ахь иаҵанакуеит. Актәи апериод аан атәы ҳҳәеит, аҩбатәи, ахԥатәи шәышықәса ҳаира ҟалаанӡа, ахԥатәи шәышықәса ҳаиранӡа аӡәыкны ҳаныҟаз. Аҩбатәи аҿы аԥсуа ашәоу пласт аҵанакуеит. Ари аҩбатәи апериод еиуеиԥшым аҭоурыхтә мзызқәа ирыхҟьаны, аԥсуа хылҵшьҭрақәа Аҩада Кавказ ахь имцар ада ԥсыхәа рмоуа иҟалеит. Аха иахьа уажәраанӡа абри шьақәырӷәӷәаны иҳаздырӡом, аӡәы иҳәоит, 14-тәи, 16-тәи шәышықәсазы ицеит ашәуа ҳәа, шьоукы ирҳәоит, 17-тәи шәышықәсазы ицеит ҳәа. Аха ус ица, анс ица, абри амзызқәа еиуеиԥшым ирыхҟьаны иахыҵны ицеит. Убри аҳбар ҟалоит ашьаҭақәа рҟны. Иахьа уажәраанӡа абазацәеи ашәуааи, аԥсуааи ргенодинамика ашьаҭаҟны иуԥылақәо. Аԥсуаа аӡы ҳәа дара рҟны ӡы, аӡыхь, ӡыхь. Аӡха, Бзыԥҭатәи хы, аӡха, дара рҟны ӡха ҳәа иаанханы иҟоуп. Ӡха ҳәа акәым, ӡха аанханы иҟоуп. Аӡба, ӡба, аӡкырҭа, ӡкырҭа, аӡышьҭа, ӡышьҭа, аӡырырҭа, ӡырырҭа. Абас ирацәаны иуԥылоит, иара аԥхьагьы иуԥылоит, ажәа аԥхьа ашьҭахьгьы аԥсуа гидронимикаҿы еиԥш. Иаҳҳәап, ашәа гидронимика Албырӷан аӡы ҳәа, аӡы ҟаԥшь уԥылоит, аӡыхь ду, абжа ӡыхь, абнаҷкәын ӡыхь, аӡышҭа, амыдыл ӡхыҵырҭа уҳәа убас егьырҭгьы рацәаны иуԥылоит. Аԥсны, иаҳҳәап, Аԥсны иҿырԥшны иугозар, иеиԥшу акры рымоума ҳәа, нас, иахьа уажәраанӡа аӡы атопонимика, агидронимика иуҳәар ҟалоит, иаҳҳәап, аӡы Аӡӷара. Ҳамами ҳарҭгьы Гәдоуҭа араион аҟны иаҳԥылоит Аӡӷара, дара рҟны Аӡӷара ҳәагьы рымоуп. Хьыҵкәара ҳҳәозар, дара рҟныгьы Хьыҵкәара ҳәа иахьуԥыло ыҟоуп. Ажәакала, арантәгьы уахь иргаз акакәны иҟалеит убригьы. Топонимикаҿы иаҳԥылоит иара убас аԥсуа ҭыԥқәа ирҷыдаҟазшьоу ашьаҭақәа. Ар рымҩа, ҳа ҳҟынгьы иуԥылоит Ар рымҩа ҳәа ашьхаҿы, Архабна, Степной лес ҳәа, Ашыша абахә, Албырӷан абна, акомпонент ӡыхь, родник, ашәуаа рҟны ирацәаны ахархәара амоуп. Хәыда иӡыхь, аӡыхь шкәакәа, Армела иӡыхь уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсуа-адыга жәларқәа ирзеиԥшу адгьыл ҵакра анрымаз аамҭазы иаҵанакуеит ирзеиԥшу ҭыԥхьыӡқәа рышьаҭақәа рцәырҵра. Ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, еицырзеиԥшу атопонимикатә шьаҭаны иҳамоуп ԥсы, ԥшьы, аӡы, аӡиас аҵакы аманы иуԥыло. Ижәдыруеит, ԥсы иахьа ихуԥыло аҭыԥхьыӡқәа, усами, аӡиасқәа рыхьӡқәа рҟны. Шәымдыруеи? Ааԥсы, Гәымԥсы, Хыԥсы, Бӷарԥсы уҳәа убас егьырҭгьы. Убас адыгацәа рҟынгьы иуԥылоит Ԥсы Беԥс, Ԥсы Дыџ, Ԥсый, Ԥсыԥҭ, Ԥсыкәыԥс, Ԥсычыр уҳәа убас егьырҭгьы. Ажәакала, ԥсы ашьаҭа аӡиас аҵакы аманы иуԥылоит адыга жәларгьы рҟны, адыга, ҟабарда, черкес жәларқәа зегьы рҟны. Ижәбама, еилышәкаама, арахьгьы, ҳахҭнгьы, арахь иуԥылозҭгьы, араҟа иазгәасҭар сҭахуп, еиҳарак Гәдоуҭеи Гагра араион аҟноуп иахьуԥыло абри ашьаҭа ԥсы. Ашьаҭа ԥсы аԥхьатәи аҭыԥ аҿы, Кәыжеԥс, Кәыжеԥс, Ҟалахоԥс, Џьораҟоԥс, Чыԥсы уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсны, аԥсуа гидронимка, Лашԥсы, Ҳашԥсы, Анԥсы, Гәымԥсы, Наҟәыԥсы, Ааԥсы, Хыԥсы, убас егьырҭгьы. Ажәакала, ашьаҭақәа адыга бызшәа аҟныгьы, аԥсуа бызшәа аҟынгьы иаҳзеиԥшу ашьаҭақәа рҟны ижәбоит ашьаҭақәа шынхаз иахьа уажәраанӡа. Убри ашьаҭақәа ирҳәо убри ауп, ԥсышәала ишцәажәоз, ԥсышәа усҟан еицаҳзеиԥшыз аамҭа азыҳәан абри адгьыл мпыҵахаларак аҿы ҳаныҟаз, убысҟан ицәырҵыз ашьаҭақәа роуп ҳәа ауп агәра ганы ҳаҟоуп, убри нышьақәгылаз абри ашьаҭақәа иаҳзырбо ԥсы. Агидроформан ԥсы адыга агидронимик аҟны ашьаҭа аԥхьа игыланы иуԥылоит, Аԥсны агидроформан ари уԥылоит, ишысҳәаз еиԥш, Гагреи Гәдоуҭеи рҟынӡа. Агидроформан ашьҭахьтәи аҭыԥаҿгьы уԥылар ҟалоит. Убас иналаԥиуеит. Значительно труднее интерпретировать аналогичный элемент в топонимии других частей исторической и современной Западной Грузии. Аԥсар, Дирапс, Намԥсаво, Ԥсахаԥсис. Уахьгьы уԥылозаап ари ашьаҭақәа. Уахьгьы иҳарҳәогьы еилкаазар ҟалап. Аха араҟа иацҵаны ус иҩуеит Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа. Первый из этих топонимов Аԥсар, араҟа иҿырԥшуеит абырзен бызшәаҿынтә иаагоу Аԥсар, обозначающий не реку, а город и крепость, может иметь прямое соотношение к самоназванию абхазов Апсуа. Сравним в этой связи известие грузинского летописца из Картли Сацховреба, согласно которому имя царя Абхазского царства Лаша Георгия переводится с апсарского языка «Георгий — святитель страны». Шәахәаԥш ихцо ашьаҭа. Абарҭ ашьаҭақәа исҳәақәаз шәахәаԥш ихцәырҵуа. Ашьаҭа ԥшьы, адыга ԥшы. Ԥшьы ҳәа иҳамоу ашьаҭа ҳаҟны, аӡиасқәа рыхьӡқәа рҟны иуԥыло, ԥшы ҳәа уԥылоит адыгацәа рҿы. Абраҟа иҟоуп Ԥшьаӡыжь, название старого русла Кубани, Ԥшад, река и посёлок южнее Геленджика, Ԥше, река, впадающая в Чёрное море, Ԥшеха, Ԥшиш, Ԥшахәыԥсы, Ԥшыжыжь. Ажәакала, ашьаҭа ԥшьы араагьы уԥыло, ишыжәбо еиԥш. Ажәакала, аханы ишысҳәаз еиԥш, ԥсы, ԥшьы, бзы ашьаҭақәа аԥсуа адыгатә елементқәаны, еицаҳзеиԥшу елементқәаны абас иҳамоуп. Иааҳгап аҿырԥштәы, Бӷырԥсы, Баӷрыԥсҭа ҳәа иҟами, аӡиас, Амшын Еиқәа иалалоит Гагра араион аҟны. Ахьӡ шьақәгылоуп аетноним Бӷы, Баӷ, Бағовцы. Ажәла иадҳәалоуп, ишәымдыруеи? Пейсонель ажәытәан иазгәеиҭоит, Баӷ ачеркес хылҵшьҭроуп ҳәа. Ачеркес хылҵшьҭроуп ҳәа иазгәеиҭон. Лиулиа игәаанагарала, ашьҭра Баӷ абхазская ҳәа иазгәеиҭон. Отделившийся от медовьевцев в верховьях реки Хода ҳәа иусумҭаҿы ус иазгәеиҭоуп. Ажәакала, Медоуа ҳәа иҟаз шәымдыруеи ҭоурыхла, Медоуа рхылҵшьҭроу роуп Баӷаа ҳәа. Коков еиҿирԥшуеит ашьаҭа Баӷ, аҟабарда жәла Баӷы, Баӷ, уаагьы иҟоуп ажәлақәа ас. Интересно отметить, что в Абхазии встречаются фамилии Баӷьба, Баӷба, которые происходят от абаӷь ҳәа ус иазгәеиҭоит, аԥсуа рҿынтә иааит ҳәа. Буквально Козлов ҳәа. Иҩуеит азгәаҭарақәа рҿы Хәыхәыт Салмон-иԥа Бӷажәба. Ҳара ҳақәшаҳаҭуп Коков игәаанагара ашьаҭа Баӷ аԥсуа ашәуа шьаҭоуп ҳәа. Убас иаагап аҿырԥштәы Басла. Баслаҭа ҳәа иашәымдыруеи, Басла аӡиас Амшын Еиқәа иалалоит Аҟәа араион аҿы, Беслетка ҳәа изышьҭоу. Беслетка Басла ҳәа иашьҭан. Ари агидроним аҟны иҳамоуп ахылҵшьҭра Беслеб. Ахылҵшьҭра Беслеб ҳамоуп атопонимика Баслахә Очамчыра араион аҟны. Пейсонель иазгәаҭо, ачеркес жәлақәа азгәаҭо иазгәеиҭоит ажәла Беслен Беи. Среди приморских абхазских племён, фамилий, приводимых Эвле Чери, упоминается и племя Беслеб. Иара убас иазгәаҭоуп адыга етноним Бесленей, бесленеевцы, иҩуеит Балкаров. Это одна из кабардинских племён. Ҳшеиҿартәу шәахәаԥш, ара Аԥсни Ҟабарда, адыга-ҟабарда жәларқәа ҳареи, которая не последовала за основной массой в предгорье Кавказа и осталась в древних местах поселения кабардинцев, а их язык — диалект кабардинского языка, сохраняющий древние черты. Хангерей, ҭоурыхҭҵааҩ жәдыруазар ҟалап, иԥхьаӡоит, аетноним Бесланей происходит от имени одной из потомков князя Инала, родоначальника кабардинских князей. Еилышәкаама ҳшеиҿартәу ҳазегьы? Убас иҳамоуп ԥ, ԥа. Иабаҳԥыло ԥ, ԥа гидронимқәа рҟны? Аԥхьа Иуԥылар ҟалоит, ашьҭахьалагьы, ажәа ашьҭахь иуԥылар ҟалоит. Аҵарауаҩ Џьавахишвили Џьанашьа иашамкәа уи аедыгь бызшәа мацара еицреиҳәоит. Иадырҳәалоит аедыгь бызшәа. Аԥсны атопонимикаҿы ԥ-ала инҵәо аҭыԥхьыӡқәа ишырацәамгьы иҟоуп. Хәаԥ, Бзыԥ, Гарԥ, Ҩаԥ, Гәыԥ, Барӷьаԥ, Лҩыԥ, Ԥшьаԥ, Каԥа, Аспа уҳәа убас егьырҭгьы. Ԥсы, Бзы, Ԥса, Ԥша, ижәдыруеит, Бзыԥтәи адиалект Шы, Ԥша. Аӡиасқәа, Ҷарохәи Ҟәыбини рыбжьара амшын иалоу аӡқәа жәпакы рыхьӡқәа нзырҵәо формантуп. Иаҳҳәап, Ааԥсы, Хыԥсы, Ҳашԥсы, Лашԥсы, Ныҟәыԥсы, ари аформант Џьавахишвили Џьанашьа аедыгь бызшәа иатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, аха Бӷажәба Хәыхәыт Соломон-иԥа, ижәдыруеит, аусумҭаҿы ишазгәеиҭо еиԥш, ԥсы ижәытәӡоу аԥсуа аедыгьа бызшәақәа ирзеиԥшу жәашьа гәыҭуп. Ус ауп уи дшахәаԥшуа аедыгьцәа ртопонимаҭҵааҩы Коковгьы. Абызшәадырҩцәа изларҳәо ала, аедыгь бызшәаҿы иҟоу ԥсы, аубых бызшәаҿы иҟоу бзы, аԥсшәаҿы аӡы шьаҭак иахыларҿиаауп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аха даҽа гәаанагарак ыҟоуп уахәаԥшуазар, игәоумҭар залшом аԥсшәаҿы ажәа аӡы аҭыԥан ԥсы имаҷымкәа ахархәара шамоу. Иаҳҳәап, аԥсаҭара, аԥсаҳәара, аԥсаара, аԥсасира, аԥсҭҳәа, аԥсымҩа, аԥслаш, аӡыԥсы, асыԥса, аԥсҭа, аԥсыӡ, аԥслы, аԥшаҳәа, ижәбоит, убас ирацәаны ишыҟоу. Аԥсы иадҳәало аӡы ҵакы аҭаны иаарԥшуп. Аԥсны атопонимикаҿы ажәақәа аӡы, аӡиас, шамахамзар, ӡиа дук ахьӡ иаланы иуԥылом. Ари афакт Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба игәаанагарала иарҵабыргуеит, ажәа аӡиас ааигәа ицәырҵызоуп. Еилышәкаама, аӡиас ааигәа ицәырҵызоуп. Иаҳзеиԥшны иҳамаз ашьаҭақәа, аԥсуа адыгатә шьаҭақәа, убри жәытәӡоу шьаҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ааигәа иҳауаз аӡы ҳәа абас ирыԥхьаӡоит. Шагиров, Амин Капцуевич Шагиров ҳәа дыҟоуп, адыга ҵарауаҩ ду, аедыгьа алексема ԥшьахәа, аԥшахәа, песок, аетимологиа аныҟаиҵоз актәи ахәҭаҟны иԥшааит ԥшьы, ԥшьа, ԥшьы, аӡиас аҵакы аманы. Песок, ишәымдыруеи аԥслымӡ? Ҳарҭгьы иҳамҳәои аԥслымӡ? Ԥсы. Еиҭах араҟа ицәырҵуеит ашьаҭа ԥсы. Аԥслымӡ, иабаҟоу аԥслымӡ, иабоуԥшаауа иахьа? Аӡы хыҟоуп. Ааигәара, ус ами? Аԥслымӡ ануԥшаа, аӡгьы хара иҟаӡам, ус ами? Ааигәаны иҟоуп. Шагиров иацҵаны убас иҩуеит: соблазнительно также привлечение адыгского Пшыз, название реки Кубани. Кубань ҳәа иахьа шәымдыруеи, Кубань? Убри ахьӡ Ԥшыз ҳәа иашьҭан. Где, как и в Пшахәа в адыгейском, имеем твёрдое ш. Но Пшыз едва отделим от кабардино-черкесского названия той же реки Псыжь. Буквально старая река. Буквально старая река. Вероятно, Пшыз — частичная метатеза из Псыжь, а не Пшыжы, старый князь, как получается у Люле. Люле аҿы акы амоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Что касается соотношений гидронимических пшы, псы, вода, река, то высказано мнение, что первое является вариантом последнего. Ашьаҭа ԥшьы аӡиас аҵакы аманы иазгәеиҭеит Џьавахишвилигьы. Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иусумҭаҟны «Вопросы этнокультурной истории абхазов» иаликаауеит ԥшьы. Пшы была связана первоначально не с местностью и водой, как полагают некоторые, и выражала собой родоплеменные общинные поселения. По всей вероятности, читаем у автора, в древности пшы означало родовую общину. Аҿырԥштәқәа ааигоит, уԥшьынҵәа, ишәаҳахьеит аԥсышәала ирҳәо. То есть, чтоб сгинул твой род ҳәа. На мой взгляд, это древнее словосочетание убедительно доказывает связь компонента пшы с раннегентильной организацией общества. Еизгоу аматериал иаҳнарбоит ашьаҭа ԥшьы Очамчыратәи Галтәи араионқәа рҟны ишуԥымло, егьырҭ араионқәа рҿы ишуԥыло еиԥш. Аԥсны агидронимика аилазаараҿы еиҿартәышьала еиуеиԥшӡам. Убас, абраҟа хахьтәи ишысҳәаз еиԥш, араҟа Агеева илҩоит, иазгәалҭоит абас: гидронимы иногда позволяют восстановить и древние имена или прозвища, не зафиксированные историческими источниками. Чаще всего прозвища и имена содержатся в названиях деревень и сёл, а от них переходили в названия близлежащих речек, ручьёв, озёр, колодцев. Но бывают случаи, когда эти прозвища сохраняются только в гидронимах. Убас еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп, иҟоуп аетнонимқәа агидронимика аҟны. Абра ишазгәасҭаз еиԥш, Баӷба шаҳҳәаз еиԥш, абри ажәлақәа шыҟоу еиԥш, иҟоуп аетнонимқәа агидронимқәа. Убри изкны Суперанская ус лҳәоит. Гидроним, образованный от родоплеменных наименований, относящихся к этническим общностям низших рангов, назвала она генонимами. Выделение генонимов как особого класса имён позволяет иногда раскрыть этимологию таких гидронимов, ранее считавшиеся необъяснимыми. Для того, чтобы выяснить, к какому этносу она принадлежит, фактом какого языка являются, важно учитывать то обстоятельство, что они не приобретают свою этническую определённость, как правило, лишь в том случае, если они сами носят ареальный характер и являются субстратными или доисторическими, не отражёнными в памятниках письменности. Аԥсны иубоит аԥсуа хылҵшьҭрақәа рнаҩс ашәуагьы. Еиҿҳарԥшып агидроним Лаур. Блабырхәа ақыҭа иалсу аӡы Лаур ахьӡуп. Араҟа иҳамоуп ашьаҭа Лоу. Лоу абаҳамоу иҵегь ашьаҭа? Лоу, иашоуп, Шәача. Иуԥылоит Лоу аӡиас. Ашәуа феодал ижәла Лоу аҿынтә Лау ҳәа иаауп, абаза ашәуа аҿы, агидронимикаҿы Лау зхылҵыз ҳәа. Лавров уи ажәла ақьырсиантә хьӡы Лев иадиҳәалоит. Ари агидроним ҳԥылоит, иахьа Шәача ишаҳҳәаз еиԥш, Шәача араион аҟны аӡиаси аҳаблеи рыхьӡқәа рҟны. Лоу иҟалаз олимпиадаангьы ирҳәоны шәаҳахьазаап, Лоу, ҳаҟнгьы ишуԥыло еиԥш иуԥылоит Шәача араион аҿгьы. Агидроним Гәандра иуԥылоит Гәдоуҭа араион аҿы, ус ами? Амшын Еиқәа иалалоит. Ҳгәаанагарала, уигьы ажәла Гонов иҟынтә иаагоуп ҳәа аҵарауаа ишьақәдыргылоит, иазгәарҭоит, агәаанагара рымоуп, сгәы иаанагоит, убригьы иашазар ҟалап ҳәа. Иҳамоуп Аԥсны агидроним Клыч. Аӡиас Кәыдри иалалоит убри. Иаҿурԥшыр ҟалоит ашәуа жәла Клыч, иахьа иауп, да? Клыч, ус ами? Клыч, абаза жәла Клыч. Иҳамоуп иахьа, ус ами? Ашәуаа рҟны иуԥылоит, ақыҭа Клыч қыҭ ҳәагьы иуԥылоит, ус ами? Ҳара ҳарҵаҩгьы Клычева Лариса лыжәлагьы Клыч. Ева, уи ашьҭахь иҟалаз ауп, ахаҭа ажәла Клыч. Аԥсны агидронимқәа, ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, ицәажәоит аԥсышәала. Урҭ рыҩнуҵҟатәи рбызшәатә шьаҭақәа еилакка иҟоуп. Аха имаҷым, зеилкаара маҷк иуадаҩу, ус ами, агидронимқәа ршьаҭақәа. Ҳарзааҭгылап Аԥсны аӡиас дуқәа ԥшьба. Бзыԥ, Кьалашәыр, Кәыдры, Мықә. Бзыԥ аӡиас иазкны Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба иҳәоит: «Первая часть гидронима Бзыԥ сопоставима с убыхским бзы, аӡы, вода, река. На территории близ современного Сочи, где проживали до 60-х годов XIX века выселившиеся впоследствии в Турцию убыхи, одно из абхазо-адыгских племён, сохранились гидронимы, этимологизируемые полностью или частично на языке былого населения. Это подтверждается названием рек с основой на бзы, вода, река, на бывшей территории проживания убыхов. Бзыч. Речка, левый приток реки Шахе. По-убыхски бзыч означает буквально «холодная вода». Название принадлежит также горе и посёлку той же местности. Убыхская бзы, вода, река, можно выделить в названиях Бзыха, левый приток Белой, Бзого, в шапсугском произношении Бзыгә, левый приток реки Шахе, Бзыныџ, сравним адыгское ныџ, околоречье, русло реки. Ажәакала, приток верхнего течения реки Шахе. В этом случае Бзыԥ Этимологизировать можно как устье реки. Макрогидроним Бзыԥ, на первый взгляд, образован как будто сложение заимствования из убыхского бзы, вода, река, и, согласно Джавахишвили Джанаши, компонента ԥа, устье, адыгского происхождения. Дара Джавахишвили Джанаши ишырҳәо еиԥш. Поскольку подобные разноязычные сложения встречаются и крайне редко, если они вообще имеют место, нам представляется более корректным усматривать в этом гидрониме цельное собственное убыхское сложение. Наличие ԥа, Бзыԥ, ԥ, ԥа, вместо ожидаемого фа. Сравним в убыхском фыҵа, ф, иаҵанакуа нос, кончик. Фыла, лицо, скорее всего, объясняется здесь тем, что в этом гидрониме отражена не современная, а старая убыхская форма его второго компонента. Иначе говоря, усвоение этого убыхского по своему происхождению гидронима в абхазском должно было относиться ещё к тому времени, когда общеабхазско-адыгское ԥ ещё не перешло в убыхское ф. Исҳәарц исҭахыз еилышәкааит ҳәа сыҟоуп. Абри аԥсуа, адыга жәларқәа жәларыкны ианыҟаз ашьаҭақәа иҳамақәаз зегьы убрахь иаҵанакуеит абри зегьы. Аԥсуа, адыга елемент ҳәа ҳашьҭоуп, ԥсы, бзы, ӡы, рызегьы шьаҭакны инҳамаз ашьаҭоуп абри зегьы. Иара убас иазгәаҭоуп Гәымбеи Арсҭааи ргәаанагарақәа бзы иазкны. Бзы представляет собой звонкий вариант основы ԥсы, восходящий к абхазо-адыгскому праязыковому состоянию ҳәа. Уи иазгәарҭеит Гәымбеи Шоҭа Арсҭааи. Убас иҟоуп аӡиас Кьылашәыр. Кьылашәыр Аҟәа араион иалсуеит, ижәдыруеит, ҳавараҟны иара иоуп. Убри Кьылашәыр ари агидроним азгәаҭан абжьаратәи шәышықәса азыҳәан Клисуру ҳәа. Џьуаншер иҿы убра иазган Клисур ҳәа иаан. Аҵарауаҩ Ган иҩуеит, название реки происходит, вероятно, от латинского клиссура. Клиссура, собственно, затвор. Потому что при устье этой реки находится укрепление для защиты весьма узкого прохода между морем и горами в Абхазии. Иҩуеит Ган. Термин клиссура в греческом означало буквально ключ, проход. Ущелье, бжьысырҭа ҳәа. Феофилакт Симокатта указывает, что укрепление, которое является ключом горных проходов, ромеи обычно называют их клиссурами. Ромеи обычно их называют клиссурами. То же самое находим у Феофана Исповедника, уи 790 год. Переводчик и комментатор его труда Чигуров, аҵарауаҩ, пишет, что греческая клиссура означала не только горный проход в ущелье, но и укрепление на перевалах. Тот факт, что в Абхазии этот термин прочно утвердился в качестве определённого гидронима, не исключает вероятности точного соответствия клиссуры современному названию реки Кьылашәыр. Иҟоуп аӡиас, ҳгап аҿырԥштәы, егьи аӡиас Кәыдры, Амшын Еиқәа иалалоит. Аетимологиа аҟаҵара азыҳәаны аԥышәа рацәаны измақәаз ыҟан, аха аетимологиа рзыҟамҵаӡеит. Излацәажәоз абызшәа даараӡа иуадаҩуп ҳәа ус агәаанагара ыҟоуп. Аха Суперанская лусумҭаҿы иазгәалҭоит: некоторые из субстратных названий могут быть восприняты как арабизмы. Ус ла иазгәалҭоит, уи гәаанагара ҳасабала. Кодор араб бызшәала мутный, мутный иаанагоит араб бызшәала. Проникли ли они на территорию Кавказа в составе заимствованных турками арабской лексики или их принесли какое-либо иранское племя, пока не ясно. Ажәакала, иҟоуп агәаанагара, Кодор мутный ҳәа араб бызшәала еиҭаргоит, аха уи ара иааз иқәнагылаз рҿынтә иҳау ихынтәанрыжьыз макьана еилкааӡам. Уигьы аҭоурыхуп, шәахәаԥш. Уигьы аҭоурых аҭҵаара аҭахуп. Избанзар, уаԥхьа ишысҳәаз еиԥш, еидҳәалоуп аҭоурыхгьы, агеографиоума, абызшәаҭҵаароума, зегьы еидҳәалоуп абраҟа. Аӡиас Мықә. Ишыжәдыруа еиԥш, Амшын Еиқәа иалалоит. Иара убас Мықә жәытә ԥсыуа қыҭаны иаҳԥылоит Аԥсны. Ақырҭуа вариант ажәа Мокви иарбоуп Матиани Картлис аҟны аԥсҳа аҳ Леон Ахԥатәи, Леон Ахԥатәи. Он построил церковь в Мокве и учредил там епископскую кафедру. благословил и обеспечил всем необходимым. Автор ари ацәаҳәақәа еиҭазгаз Моква дыргылеит Аӡиас Егрыз Ҵҟали Аҟәала адәахьы ҳәа, Матиана Картлиса дара рҿы ишәымдыруа шәахәаԥши, ицәырҵуа иалагеит дара рҟны ҳаԥсуа жәытә ҭыԥхьыӡқәас иҳамақәаз зегьы вариантқәа роуа, рхатәы вариант ироуз дуплетқәа. Урысшәала рҳәозар, дуплетны иҟаз. Ԥсышәалагьы ҳхатәы ҳа иаҳдыруан ахьӡқәа, дара қырҭхьыӡқәа ииарго иалагеит. Ари гидроним 17-тәи ашәышықәсазы Ахсаала аҟныгьы иарбоуп. 17-тәи ашәышықәса аҟны Ахсаалагьы иарбоуп. Аҭыԥхьыӡ Моквер иргәаладыршәоит 1640 шықәса аурыс хаҭарнак Мықә ауахәама Аиерусалим апатриарх Дорофеи ивараҟны. Ламберти уи аҭыԥ иадҳәаланы иҩуеит: «Второе место Мокви, Мокуис» ҳәа иҟоуп, латын бызшәала иҩуп, «который лежит на широкой равнине среди двух рек. Эти реки при своём соединении образуют полуостров. Тамошняя церковь выстроена в честь Богородицы и епископа и называют Моквинским, Мокуели». Мықә ауахәама ахьықәгылоу аҭыԥ дгьылбжахоуп, наҟ-ааҟ Дәаби Мықәи авсны аладахьы еилалоит, ишыжәдыруа еиԥш. Қәарча атопонимиа Мықә аетимологиа ҟаҵо иазгәеиҭоит уи аԥсуа жәытә жәлақәа ирыдҳәаланы. Иуҳәар ҟалоит, аԥсуа-адыгатә елементқәа азгәаҳҭеит. Иҟаӡами Аԥсны даҽа елементқәак, даҽа ҭыԥхьыӡқәак аԥсуа адыга бызшәа издуҳәало ада? Азҵаара ықәгылоуп. Ишыҟалазгьы ҳазааҭгылап иааркьаҿны. Ишдыру еиԥш, аԥсуааи ақырҭцәеи реимадара иахыҵуеит ашәышықәсақәа. Ирацәаны иахыҵуам, ашәышықәсақәа хаҵоуп. Ақырҭвел пласт анаҳҳәо, хазы иазгәаҳҭоит агыршәа аҟынтә иааз, иҳауаз аҭыԥхьыӡқәа. Ишԥа абри аҭыԥхьыӡқәа? Иабантәаҳауеи? Аԥхьа иргыланы ишысҳәаз еиԥш, ажәлар инхо, шаҟа нхо, ахыԥхьаӡара анҵра аамҭа азыҳәан, аперепись ҳәа аурысқәа ишырҳәо еиԥш, ианыҟаз аамҭа азыҳәан, 1105 шықәсақәа рзын, 15 шықәса азыҳәан Аԥсны 2000, 3000 иреиҳаны агырқәа ыҟаӡамызт. Уигьы Самырзаҟан иҟан. Анаҩс, маҷ-маҷла иазҳауа иалагеит Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа. Уи аполитикоуп, уахь салалаӡом, аха убри еилышәкаар сҭахуп. Убри аус андәықәла, 20-тәи ашәышықәса азыҳәан ауп абжьы иаҳан, 37 ашықәса инаркны, 53-тәи ашықәсқәа рҟынӡа Аԥсны иԥсахыз аҭыԥхьыӡ даараӡа ирацәан. Даараӡа ирацәан. Убри иԥсахыз иахьа маҷ-маҷк иадамзаргьы 70% инеиҳаны ҿыц аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Иарбану убри ҳхы иаҳархәо? Иарбану аҭыԥхьыӡқәоу? Сазааҭгылоит. Ақырҭуа бызшәаҟны аԥсуа гидронимик аҟны иаҳԥылоит Шонис ҵҟали, Сванская вода, Ерис ҵҟали, Народная вода, Цхенис ҵҟали, Лошадиная. Рызегьы аԥсуа хьыӡқәа ауп. Аҽӡы, шысҳәаз еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы ирдыруеит, абыргцәагьы ирдыруеит иахьа. Убас Џьанашьа иазгәеиҭоит агеографиатә терминқәа рыҭҵаара ихадоу зҵаароуп ахылҵшьҭрақәа рыҭҵаараҟны. Иара аԥхьаӡа иазгәеиҭеит Аԥсны иуԥыло атопонимикатә шьаҭақәа Қырҭтәыла ишуԥыло. Аладатәи Аԥсныҟны Џьанашьа иаликаауеит агыршәа аҟынтә ишьақәыргылаз агидронимқәа: Цхьынҵҟар, Папанҵҟәыр, арахь иаҵоукыр ҟалоит Ҵҟәыргьыл, уигьы ӡыхьуп, Кьыԥшиӡе иҟны родник Холодный ҳәа еиҭеигоит гыршәала, Галицга, уахьгьы иаҵыркит, берег реки, Чхәарҭал, агыршәантә девять источников ҳәа еиҭаганы. Иазгәаҭатәуп, Аалӡга, Ҵҟәыргьыл, Чхәарҭал, Ламберти 17-тәи ашәышықәсазы иҟаиҵаз Колхида Ахсаалаҿгьы иарбеит. Шәахәаԥш ихигаз. Ламберти иҿы иарбеит, Џьанашьа Қырҭтәыла агеографиатә ҭыԥхьыӡқәа дрыхцәажәо аԥсуа бызшәантә иҳауеит ҳәа иԥхьаӡоит Анцәисхаҭи. Иҟоуп аӡиас Анцәисхаҭи, аԥсуа анцәа бог, и аӡиқәа. Иахьа ҳҟны иуԥылои аӡиқәа? Дара рҟынгьы уԥылоит аӡқәа, аԥсуа аӡы, аиқәа, темный аӡы, еиқәа, аӡиқәа аԥсышәала. Иуԥылоит акәара. Акәара қырҭшәала, гыршәалагьы иҳәаӡом, иҳәо, ԥсышәала иҳәоит, акәара, речка, ручей. Шала Денис Инал-иԥа иҩуеит. В целом, находящийся в нашем распоряжении относительно небольшой слой картвельской гидронимической лексики связан с эпохой существования абхазо-грузинского объединённого феодально-монархического государства, далее поздним средневековьем и, наконец, с позднейшим массовым переселением в Южную Абхазию мегрельских крестьян, бежавших сюда от крепостнической эксплуатации и безземелья. Ицәырҵуа иалагеит агидроним ҩ-хьӡык аманы. Ҩ-хьӡык аманы ҳәа еилкаауп актәи аԥсуа хьӡы, аҩбатәи авариант ақырҭуа хьӡы, ма аурыс хьӡқәа. Шалуа Денис Инал-иԥа изгәеиҭоит: старое абхазское название реки Ҩарӡы, протекающей в Гарском районе, с абхазского переводится как мутный поток река, аҩар — поток, аӡы — вода. Река получила переработанное мегрельское название Ерцҟар, где элемент ер выступает вместо ҩар и ҵҟар вместо аӡы. Еилышәкаама авариантқәа исҳәаз абра, ҩ-формак амоуп аӡиасқәа ҳәа. Река Цхинцҟар также имела, как выяснилось в беседе со стариками-информантами, своё абхазское название, ишысҳәахьоу еиԥш, Аҽӡы. Иазгәаҳҭар ҟалоит мраҭашәаратәи Қырҭтәыла ишуԥыло ԥсышәала ицәажәо атопоформантқәа. Убас Инал-иԥа аԥсуа хылҵшьҭрахь иаҵикуеит абарҭ агидронимқәа. Аӡих, иуԥылоит аӡахьаӡ. Аԥсуа аӡыхь аҟынтә источник. Надикәари, Надикәара. Уԥылоит Надикәари ҳәа. Гәыритәи ацкәыр, Цәкәара. Қәҭешь, аӡиас Рион иалалоит Аԥсаҵа, дно, ҳәа иазгәеиҭоит Кьыԥшиӡе. Убас ирацәаны иуԥылоит ҩ-формак змоу атопонимикагьы. Убас ирацәоуп ақырҭуа топонимика иахьа шәа ишәзымдыруа. Ишәзымдыруа, аха еиҭашьақәыргылоу аҭыԥхьыӡқәа. Иахьа шәзымдырыз бзиоуп, избанзар, изыҟарҵозеи абарҭ аҭыԥхьыӡқәа ишысҳәаз еиԥш? Аполитикатә ҵак амоуп. Убас иуԥылоит ақырҭуа пласт анаҩс, атиурк пластгьы уԥылоит. Атиурк пласт зуԥылои? Иаҳдыруа ҭоурыхла, уигьы аҭоурых ахь ҳгьежьуеит еиҭах. Ҭоурыхла иаадыруеит Аԥсны 300 шықәса Ҭырқәтәыла ахаԥаны ианыҟаз. Османтәи империа Аԥсны иҟаз шәгәаламшәои? 15-тәи, 18 шәышықәсқәа рзыҳәан ирацәаны инхаз аҭыԥхьыӡқәагьы ыҟан. Убас иҟан аӡиасқәа рыхьӡқәа рҿгьы инхақәаз рацәаны иҟан. Аԥснытәи агидронимқәа атиурк хылҵшьҭра змоу иреиуоуп Соуксу, аӡы хьшәашәа. Ҭырқә бызшәала, атиурк бызшәала ицәажәоит аӡы хьшәашәа. Иара убас Чалбашь, Ашьаҭа башь, авариантқәа ауп: бас, ԥас, ԥаш, аҵакы верховье, начало, исток реки ҳәа. Уахь иаҵоукыр ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит Улыс, Мармар, Аргәыниа, Укәым уҳәа убас егьырҭгьы. Аҭырқәа бызшәаҟны аԥсуа-адыгатә бызшәақәа ирыдыркылаз ашьаҭақәа рахь иаҵанакуеит араҟа уаанӡа ишысҳәаз еиԥш Кодор. Убас иҟоу ашьаҭақәа иреиуоуп Аӡҩыбжьа иаҳԥыло аӡиас Алагәына. Иҟами Аӡҩыбжьа Алагәына ҳәа аӡиас? Ари агидроним ахьӡ цәырҵит аҭырқәа бызшәаҟынтә, еиҿҳарԥшып. Араҟа аиталиа бызшәаҟны лагуна, алатын лагуна, лужа, болото, пруд, дыра, впадина, омут, яма, пропасть. Ари атермин ирацәаны ахархәара амоуп алатын бызшәатә ҳәынҭқаррақәа ртопонимика аҟны, мамзаргьы акыр ашәышықәсақәа аколониақәа ахьрымаз аҳәынҭқаррақәа рҟны. Идыруп Аԥсны аҳәынҭқаррақәа зегьы жәытәла аимадара ӷәӷәаны ирыман, еиҳарак агенуезатәи дареи 10-тәи, 13-тәи шәышықәсақәа рзын. Ҳгәы иаанагоит, ари азҵаара инарҭбааны анаҩс ҳазааҭгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абраҟа иацысҵар сҭахуп апластқәа анаҳҳәа, аурыстә пластгьы шыҟоу. Аурыс пласт дабаанага? Аԥсны агидронимика аҟны ааигәа ицәырҵыз акоуп уигьы. Аурыс пластгьы инцәырҵыз 20-тәи шәышықәсқәа рзыҳәан ауп абжеиҳан. Избанзар, ишаадыруа еиԥш, Аԥсни Урыстәылеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит 19-тәи шәышықәса алагамҭазы, усми, 1810 шықәса азын. Убри аамҭа инаркны акультуратә еимадарақәа ирылагеит. Аҽа ганкахьала Аԥсны аурысқәа еизакны иахьеицынхоз аҭыԥ ыҟамызт. Аҽа ганкахьала Аԥсни аурысқәеи еизакны, даҽа ганкахьала урысшәала аҭыԥхьыӡқәа иаҳԥыло зегьы микрогидронимқәоуп. То есть исцу аҭыԥхьыӡқәа, агидронимқәа, аӡиасқәа рыхьӡқәа. Абжеиҳан аурыс шьаҭа змоу Аԥсны агидронимқәа ҩба-ҩбала хьӡы змақәоу рахь иаҵанакуеит. Иаҳҳәап, аԥсуа Мҷышь, Чёрная речка, аԥсуа Бӷарԥсы, Холодная речка, Аӡы-Еҵәа, Голубое озеро, Хыԥсы, Белая речка, Мысра, Золотой берег, Абырзал-Кәара, Тёплая речка, Ааԥсы, Бакланка уҳәа абас иуԥылоит. 30 шәышықәсақәа 1921 шәышықәсазы Аацы аладахьы ахәҭаҟны аурыс гарнизон гылан. Убри аамҭазы уи аҭыԥан аӡиас рыхьӡқәа ԥсахын аурыс афицер, анаҩс агенерал Бакланов ихьӡ ала. Егьахьӡырҵеит Баклановка ҳәа. Уи аҭыԥхьыӡ уԥылоит Фредерик Дюбуа де Монпере иусумҭаҟны. Иара Аԥсны дыҟан 1833-34 шықәсқәа рзыҳәан. 1868 шықәсазы Бакланка аурыс қыҭан иҟалеит. Аԥсны агидронимика аҟны иаҳԥылоит аурыс хылҵшьҭрақәа иаҵанакуа ашьаҭақәа: Девичьи слёзы, Скупые слёзы, Горячий источник. Еиҳарак аурыс шьаҭақәа змоу агидронимқәа ҳԥылоит Гагреи Гәдоуҭеи араионқәа рҟны. Абри зегьы алкаа ҟаҵо исҳәар сҭахуп. Ишыжәбаз еиԥш, Аԥсны атопонимика иааизакны иаҳнарбоит зқьышықәсала Аԥсны адгьыл иузаҟәымҭхо ишадҳәалаз, аԥсышәала ма аԥсуа-адыга шьаҭақәа шрымоу. Урҭ ирныԥшуеит ажәлар зқьышықәсала изнысыз рыбзазаратә ганқәа, аҭоурыхтә мҩақәа, рбызшәа аҷыдарақәа, рдоуҳатә ԥсабара. Аԥсны атопонимика еизакны аҭҵаара азын иаҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоит атопонимикатә материал еизгоу иҵегьы ахарҭәаара. Абра ҳарҭ алекциақәа рҿы ҳазҿу адҵақәа ишәысҭаз аҩбатәи акурс иацҵаны еизгам аматериалқәа иахьа еизаҳамгар уаҵәы ҳцәыӡыр ҟалоит. Убри аматериалқәа иҵегьы ахарҭәаара аҭахуп, атопонимикатә жәар ашьақәыргылара аҭахуп, атопонимикатә система ҳасабла аизшара аҭахуп, еизакны лингвистикала, географиа, ҭоурыхла аҭҵаара. Абри Аԥсны атопонимика иахьа Валери Еремеи-иԥеи сареи арҵага шәҟәны иҟаҳҵар ҳҭахуп, сгәы иаанагоит, сентиабр мза азыҳәан арҵага шәҟәны иҭҳажьып ҳәа. Араҟа еизгоу аматериалқәа ономастика иахәҭакны рыхәаԥшра аҭахуп, атопонимикатә лексикатә жәар системала ахәаԥшра аҭахуп, Аԥсны атопонимика егьырҭ Кавказ арегионқәа ирҿыԥшны ахархәара аҭахуп, атопонимика ажәлар ркультура, ртрадициа ирыдҳәалоу анахәаԥшра аҭахуп, атопонимика дуплетны ицәырҵқәаз аҭыԥхьыӡқәа хаз гәыԥкны рыхәаԥшра аҭахуп, атопонимика ароли аҭыԥи ажәлар рҭоурыхи еиҿырԥшны ахәаԥшра аҭахуп. Иахьа атопонимика ацклаԥшра ду аҭахуп, избанзар ари ҳбызшәоуп, ҳаетнографиоуп, ҳҭоурыхуп. Иахьатәи аамҭазы аԥсуаа жәытә ҭыԥхьыӡқәа реиҭашьақәыргылара шԥамҩаԥысуа? Иахьабалак аҭыԥқәа ирыздырхынҳәуама ржәытә рҭыԥхьыӡқәа? Иҭабуп. Иҭабуп, ииашоу азҵаара дышҭоурыхҭҵааҩ убарҭоуп, аинтерес илымоугьы даараӡа угәы иахәаратәы, абри аҭыԥхьыӡқәа аиҭашьақәыргылара 20 шықәса инареиҳаны ицоит, аиҭашьақәыргылара иаҿижьҭеи. Ирыԥсахыз абри шысҳәоз еиԥш 70% еиҳауп. Аха, иаша азыҳәаны, ус аԥсахрагьы имариаӡам, аха зегьы аматериалқәа еизганы ирымоуп. Иадтәалан сгәы иаанагоит, иаарласны уи еиҭрыжьып ҳәа, ахынагара аҵыхәанӡа ирыԥсахып ҳәа. Шәгәы иаанагозар, иахьа ишаҳбо еиԥш, Ԥсоу инаркны Ингәырынӡа абжеиҳан ԥсышәала аҷҷыҳәа ицәажәо иԥсахын зегьы ахьӡқәа. Ахьӡқәа ҳамаӡамызт, ажәытә хьыӡқәа зегьы қырҭшәала иҟарҵеит. Қырҭшәала иҟан зегьы аҭыԥхьыӡқәа. Ҳа зегьы ԥсышәала ҳахьтәала иаҳҳәон, аха дара қырҭшәала иҟаз зегь ԥсахны иахьа шәныԥшы-ааԥшыр ижәбоит ԥсышәала ишцәажәо Аԥсны. Абри ԥсышәала ицәажәаратә иҟазҵаз аматериалқәа еизызгаз роуп. Убри напхгара аҭаны ирызҭази рызегьы еиқәдыршәаз ашәҟәалара зегьы ирԥсахит. Иахьагьы сгәы иаанагоит, иҟоуп, иаанханы иҟоуп иахьа ҭыԥхьыӡқәак, сгәы иаанагоит, 10-ҟа, 15% аҟынӡа иуԥсахша. Ажәытә ҭыԥхьыӡқәа дара рхатәы рымоуп. Ара аиҭашьақәыргылара, шышәҳәоз еиԥш, аиҭашьақәыргылароуп иаҭаху. Ҿыц ахьӡҵара аҭахӡам. Абри аӡыхьқәа, аӡиасқәа рыхьӡқәа шәҳазрылацәажәоит, исҭахын иҳашәҳәарц, ӡыхьк, ну, иахьынтәааз убри ахьӡ иахьышьақәгылоу атәы ҳашәҳәарц ҳҭахын. Ааи, ишәасҳәоит, инысуаз маҷк ишәмаҳазар ҟалап. Аӡы абраҟа иазгәарҭоит, жәытәла ҳара иҳамаз ԥсы, бзы, аӡы шьаҭакны иҟан ҳәа иазгәарҭоит. Шьаҭакны ианыҟаз аҩбатәи, ахԥатәи шәышықәсеи, ахԥатәи шәышықәса ҳиранӡа. Убысҟан ҳазегьы еицаҳзеиԥшны иҟан, аӡы ҵакы аманы. Иҟаӡамызт, уажәы шышәҳәо еиԥш, акы ахьӡ ахьӡырҵо. Аӡы анырба, ӡуп рҳәеит. Ацха арбан, ӡхоуп рҳәеит. Аҵеџь ҵеџьуп рҳәеит. Ашьха шьхоуп рҳәеит. Ус акәын ишыҟаз аԥхьа. Нас аамҭа аҽаԥсахцәахьаз, ижәдыруан, афеодалтә мпыҵахаларақәа аныҟала, Кыдыр иӡыхь, Адгәыр иӡыхь, ани ицха, ари ицха, ари итәы, атәрақәа аныҟала аамҭа. Шәымдыруеи, афеодалтә система, аха аӡы ӡын есымша. Аӡы, ԥсы, бзы, аԥсуа адыга жәларқәа рзыҳәан ҵакык акәын иамаз, аӡы, аҵакы. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан Аԥсны атопонимика инагӡаны иҭҵаауп ҳазҳәома? Аиаша азыҳәан абра исҳәаз убри ауп, Валери Еремеи-иԥа Кәарчиа аматериал бзиа изигеит, убри иахьа ҳаҿуп, убри иҭҵааны арҵага шәҟәны аҟаҵара. Ари ижәдыруеит, ани ашәҟәы хәыҷы, арҵага методикатә шәҟәы иҭҳажьыз, убри еиҿырԥшны ҳаҿуп иахьа арҵага шәҟәы аҭҵаара, абри ишысҳәаз еиԥш иахьа иаҭахеи, ахы наркны аҵыхәанӡа иҭҵаатәуп, жәар ҟаҵатәуп, ауаҩы ҽԥныҳәас инҳарҭо ыҟоуп ҳәа, Кавказ аҩада ус рҳәоит, жәар шәымаӡам, атопонимикатә жәар зыҟашәымҵо рҳәоит, аматериалқәа зшәымами рҳәоит, избанзар убри система аҭаны иаҳзыҟаҵар, асистема ҳаҿуп иахьа уажәы, сгәы иаанагоит уигьы иҭҳажьп ҳәа иаарласны, убри ҳзыҟаҵар, сгәы иаанагоит, аԥхьатәи ашьаҿа бзиа ҟаҳҵеит ҳәа. Иҳазҳәарыма ҳӡиасқәа рышьаҭақәа рҿы ԥсы, бзы злаҟоу ала, аԥсуа ажәа аԥсы, дух, ауаҩԥсы ицәеижь злеибарку аӡы аҟынтә иаауеит ҳәа? Иашоуп. Агәаанагара сымоуп сара, аԥсы ауаҩы ицәеижь злеибарку аӡалоуп. Иашами, аӡалоуп. Иҟоуп агәаанагарақәа, Жәындә рыԥшь, Гәыл рыԥшь, святилище ҳәа анырҳәо, рыԥшь, святилище. Асвятилище ҳәа ануҳәо, усми, рыԥшь анырҳәо, святилище, асвятилище рҽыҟарҵоит, ирԥшьоит, ирԥшьо, изларԥшьои ӡала? Аизааигәара жәбома? Иахьынӡеизааигәоу. Арахь иуга, арахь иуга, ӡылоуп изырԥшьо. Нас уажә абри аԥсы ҳазлалацәажәо ала иахьа атерминқәа Аԥсны, аԥсуаа иадҳәалоуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Исыԥхьаӡоит, избанзар аԥсуаа, ижәдыруазар ҟалап, Аԥсны шаҟа ӡыхь ыҟоу, шаҟа амшын аҳаигәара иҟоу, люди воды ҳәа Инал-иԥа, Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа ииҳәо баша иҳәаӡам. Ус егьыҟоуп. Аӡы иааҳакәыршан аӡуп. Уи иахьа аҭоурых аҿы ижәгозар, уажәы Африка агәҭани Аԥсни шәахәаԥш, аҩдара иҟоу. Шьаҿацыԥхьаӡа аӡиас ҳамоуп, шьаҿацыԥхьаӡа арахь мшын ҳамоуп. Уи азыҳәан нас приморские жители ҳәа ус иҳәоит зынла. Уи сгәы иаанагоит, рызегьы зыдҳәалоу аӡоуп. Уигьы гхамзар ҟалап. Уи агәаанагара ыҟоуп. Аиеи, нас, иаҳҳәап, Аалӡга. Аалӡга. Аалӡга агидроним, гидроним ҳасабла, иабантәи иаауеи? Ус рҳәоит, Галицга аҿынтә иаауеит ҳәа, Галицга, гал, речка, зга, берег ҳәа. Гыршәала ус идырцәажәоит. Аха иҟоуп агәаанагара, иҟами, аа инхои, нырцә инхои, аа рӡы. Усоуп ишеиҭарго. Сыруеит ҳәа аԥсуа ианиҳәа, иудыруеит, аӡы ушыруа. Ааи. Ры. Абраҟа изакәи ры? Ры, араҟа иуҳәар ҟалоит, аха морфеманы иуԥылоит араҟа. Арра. Арра закәи? Ҭыԥк аҿынтә даҽакы ахь аисра. Морфемак р ашьагәыҭны иаҳԥылоит араҟа. Шьоукы ирҳәоит префиксуп, апрефиксӡам араҟа, ара шьагәыҭны иҳамоуп, арра ҵакы аанаго. Саибашьра ҟалаанӡа зны саԥхьахьан абаскцәа ирызкны ашәҟәы. Убраҟа рӡиас Ур ахьӡын, Ур. Ур, иашоуп, Р. Уи аӡы, аҵакы амангьы уԥылоит ҳәа агәаанагарагьы ыҟоуп. Ааи. Убри азы нас, ԥсы, аԥсуааи адыгааи рҽыршаанӡа ҳанеицыҟаз, Ҳанеицыҟаз. Праязык ҳәа изырҳәо анҳамаз убысҟан ицәырҵит иаҳҳәап. Нас ҳара даҽа вариантгьы ҳауит, аӡы. Уи дара ҳанеиҿаҵ анаҩс, анаҩс иҳауеит. Адыгацәа ҳара ҳанеиҿаҵ анаҩс, ԥсы анаҩс даҽак рымоума, синоним? Ԥсы аӡаҵакы аман иаанхеит дара рҟны. Уаҳа даҽа синонимк, даҽа вариантк. Рӡы иаду зегьы ԥсы иадҳәалоуп. Даараӡа шәархәыцит ҳәа сгәы иаанагоит зегьы, усуми? Ижәбоит, анаукаҿы иҟаҵоу шмаҷым, аха иҟаҵатәу даараӡа ишрацәоу. Ҳара аҩыратә хыҵхырҭақәа ижәытәӡатәиу ахь ҳазнымхаз азыҳәан, ҳабызшәа иалгатәу, иалхтәу, ахы иахьархәатәу аҭоурых аҭҵаараҿы иҳасабтәу дууп, иалшогьы рацәоуп. Абызшәа иалшо макьана иалыршаӡам ҳәа убас еиԥш сыԥхьаӡоит. Убри аҟынтәи анаука аганахьала абызшәа зҽазызкуа аҭоурых бзианы ижәдыруазароуп, аҭоурых зҽазызкуа аԥсуа бызшәа даараӡа ибзианы ижәдыруазароуп. Иахьатәи ҳлекциа хыркәшо, исҳәарц сҭахуп сара, ҳҳәап, астудентцәа сара сзаԥхьоит Урыстәыла аҭоурых азы алекциақәа, ажәытәтәи аҭоурых. Раԥхьатәи алекциақәа рҿы Киевтәи аҳәынҭқарра шьақәгылаанӡа иҟаз аҭоурых ҳаналацәажәо, лассы-лассы ҳазхьаԥшуеит абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, мрагыларатәи аславианцәа абри атерриториаҿы иааины инханы иӷьацаанӡа, дара раԥхьа убраҟа инхон ҳәа аҭоурыхҩцәа убас еиԥш агәаанагара рымоуп, уи нас абызшәалагьы, археологиа аганахьалагьы ишьақәырӷәӷәоуп аирантә етникатә хылҵшьҭрақәа. Убарҭ нас аславианцәа анааи, аславианцәа аԥыжәара рган, ирылаӡҩеит, ассимилиациа рыхьит. Аха егьа ус акәзаргьы, дара зыхьӡаны, зыхьӡ ахырҵаз агидронимқәа, потомонимы. Абри ажәа бзиа ижәдыруазар бзиоуп, ари атермин ҷыдатәуп, шәара ижәдыруазароуп абызшәа зцу. Аӡиасқәа рыхьӡқәа потомонимы ҳәа абри иаҳа идуқәаз иаԥырҵаз, убарҭ нхеит. Иаҳҳәап. Макрогидроним. Иаҳҳәап, ааи, макрогидроним, иаҳҳәап. Днепр аӡы ахьӡ. Аирантәи абызшәалоуп ишеиҭарго. Дон аӡы ахьӡ. Ирантәи абызшәала еиҭаргоит. Прут аӡиас ахьӡ. Уигьы ирантәи абызшәала. Зегь реиҳа идуқәоу аӡиасқәа, уажә иаҳҳәап, Украинеи Урыстәылеи, дара аурысцәа, украинцәа ахьырҿиазҵәҟьа атерриториаҿы иҟақәоу, убарҭ зегьы ирантәи абызшәақәа рҟынтә еиҭаргоит. Уи иаанаго иоуп, агидронимқәа иласны иӡӡом. Иӡӡом. Акыраамҭа нырҵуеит аҭоурых аҿы, насгьы аетникатә, амиграциатә процессқәа даараӡа ибзианы ирныԥшуеит. Иашоума? Иашоуп. Ҟалап даҽазны хаҭала ҳалацәажәара ахәҭазар, убас еиԥш иҟоу аԥсуа-адыгатә гидронимқәа Аԥсны атерриториаҿы акәымкәаны, иара анҭыҵ инхаз. Иҭабуп даараӡа, аефир аҿы иҟан акафедра. Абзиараз.